Nenek moyangku orang pelaut, punya senjata di bawah perut, bisa memanjang bisa mengerut, sekali tembak perutnya gendut. Lagu Kakanak Bahari. Apalah apalah. Apalah apalah. Itu Kakanakan Bahari. Mau bener lagunya. Ingat bener lu lagi Kakanak itu Bahari. Nenek moyangku orang pelaut, punya senjata, bisa memanjang, sekali tembak. Nah, ya itu sudah. Allah. Orang nang malu kepada Allah, menjaga parut, dijaga daripada kemasukan yang syubhat, apalagi yang haram. Nang banyak bermasalah nih kita nih lah. Kenapa ya? Zaman wahini nih nang betutukar kurang ilmu agamanya, nang bejual kurang paham agama juga. Memberlakukan jual beli makanan nang langsung dimakan itu akad bedahulu tuh jarang benar. Memberlakukan bayar bedahulu hanya makan, nyata halalnya karena beakad. Cel wadai cel, nah wadai tunjuk berapa sabiji, 2000, ambil 2 biji, makan duduk di situ. Teh es jelas sebotol, sabotol apa secangkir. Nggih diulahkan. Nah berapa totalnya? Wadai 4.000, TS 2.000, berarti 6.000. Unjuk duit 6.000. Tukarlah wadai lawan TS-nya, dijual. Makan. Halal pasti. Ada kita apa? Makan dulu, minum dulu, hanyar bayar. Nang lucunya pas bayar, tukarlah. Maka wadainya sudah tak ke dalam parut. Maka banyu esnya sudah tak ke dalam parut, tukarlah jar. Apa kisahnya? Nah luput tam. Amunnya bayar badudi itu hitungannya ganti rugi, karena kita menghancurkan barang orang lalu kita bayar ganti rugi. Kita memakan wadai orang lalu kita bayar ganti rugi. Ada denang tukarlah jual dede lagi. Cuman kita nih pulang ya kayak ini nah, kita hendak mengamalkan ke itu, sekalinya si tukang warungnya aneh pulang, totalakan dulu jar kita, bayar bedahulu mau aja kaina gin bayar ujar han iyalah. Nah itu nangalehnya. Makanya bagaimana nah kita beri pemahaman, ayo nang berjualan diberlakukanlah akad bedahulu. Paling rancak bener kita nih makan pentol. Nah kayak itu tak. Maka bila makan pintol nih sarabanya pian kita nih talanggar. Bayar badudi tagawe, imbah itu makannya badiri tagawe, minum esnya badiri tagawe. Banyak bener lagi ya Allah. Ndak kawa Makanya kita nih hati pangarasan wayah ini. Dipadahi orang malawan beribadat pangoler, pamakan kita pang ada tapi barasih juga, pamakan kita ada tapi halal juga. Wajar aja hendak jadi wali itu uyuh lapah hendak jadi wali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا
ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا في الدارين إلى أن قال halaman 11 nar'a hududahu wa nastahyi minhu haqqal haya man istahya minallahi haqqal haya falyahfazir ra'sa mun disambung falyahfazir ra'sa kalau diputus falyahfaz ar-ra'sa wa ma wa'a wal batna wa ma hawa wal yadhkuril mauta wal bila wa man aradal akhirata taraka zinatal hayatid dunya. Hadithun rawahul imamu Ahmad. Dapatlah halaman 11 nomor 10. Kita jaga aturan-aturan Allah dan merasa malu kepadanya dengan sebenar-benarnya rasa malu. Siapa yang merasa malu dari Allah, maka dia menjaga kepala dan apa yang ada di dalamnya, menjaga perut dan apa yang di bawahnya, mengingat kematian dan kehancuran. Siapa yang menginginkan akhirat, dia akan meninggalkan kesenangan dunia. Hadis riwayat Ahmad. HR itu artinya hadis riwayat, jangan Haji Rahmat. Hadis riwayat Ahmad. Di adab yang ke-10 ini ujar Habib Umar, si hamba itu wajib menjaga aturan-aturan Tuhan dan berisi sifat malu dengan sebenar-benarnya malu kepada Tuhan. Allah tuh punya aturan, dan aturan Allah itu adalah aturan yang paling elok, paling indah, paling baik dari aturan siapapun. Kadada aturan yang paling baik selain aturan Allah. Aturan manusia belum tentu baik. Contoh, aturan Allah, wassariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma, maling lalakian dan maling bibinian tatak tangannya. Itu aturan Allah. Bila mencuntan sampai nisab cuntanannya, kalau tidak khilaf, nisab cuntanan itu 1/4 dinar. 1 dinar itu 4 gram saparapat emas. 1 dinar setara dengan 4 gram 1/4 emas. Kalau emas harganya 1 juta, berarti 1 dinar itu 4.250.000. 1/4 daripada itu bila mencuntan tak tangkap kurang tatak tangan. 1 jutaan ya lebih sedikit tatak tangan. Itu hukum Allah. Hukum manusia bang kada kayak itu. Hukum manusia bilanya nyuntan tangkap, buat dalam penjara, disidang kayaknya berapa tahu hukumnya. Itu hukum manusia. Kalau kita melihat efektif yang mana sanksi ini,
jelas lebih efektif hukuman Allah. Berapa banyak orang nang jadi maling imbah ditatak tangannya ampeh jadi maling. Masuk tatak tangan tuh buai hingga sini jana. Aduh jangan sampai kakak tiak ini ditatak dede. Hingga sini aja tangannya kutung jadinya kutung tangannya. Kayak namun hendak mencuntan pulang berpikir sabalah aja sudah ditatak algojo tangan kok. Mun aku nyuntan tak tangkap pulang berarti pacang sabalah pulang hilang. Jadinya berpikir hendak mencuntan itu berpikir beratus-ratus kali. Sedangkan amun hanya sekadar dikurung, apalagi kurungannya cuma setumat, berapa banyak yang tidak mendapatkan efek jera. Mbah keluar daripada penjara bukan jadi maling lagi, malah jadi perampok. Artinya lebih harat hukum Allah. Andaikan kita di Indonesia ini memberlakukan hukum Allah, niscaya banyak para pejabat yang koruptor kada batangan lagi. Berapa nanti contannya? Miliaran, triliunan duitnya. Rakyat bayar pajak ini, bayar pajak itu, ujung-ujungnya duit pajaknya dikorup oleh mereka yang tak bertanggung jawab. Duit-duit rakyat dikorupsi, rakyat menjerit menderita, mereka tertawa lepas bahagia. Itu andaikan diberlakukan hukum Tuhan, banyak nang kada batangan lagi, tutul tangan jadinya. Untung aja bang berdiam di Indonesia, jakanya berdiam di Arab Saudi selesai itu habis. Nah itu Allah baisi aturan. Orang bezina bilanya bujang dicambuk 100 kali, bilanya sudah kawin dirajam sampai mati. Kalau bezina ini dicambuk masih ada diberlakukan di Indonesia, kayak di Aceh. Di Aceh masih memberlakukan hukum cambuk. Jadi orang-orang hendak berzina itu berpikir karena pacang dicambuk. Ada sebahagian orang di wadah kita bila berzina kawinakan, itu ngarannya nyaman. Orang dicambuk. Itu aturan Allah lah. Aturan Allah sepaling baik aturan manusia belum tentu baik ya. Lalu kita disuruh berisi sifat malu kepada Allah. Malu dengan sebenar-benarnya malu. Nang kayak apa malunya? Lalu hadis di bawah tadi menyebutkan siapa yang merasa malu dari Allah maka dia menjaga kepala dan apa yang ada di dalamnya. Orang nang malu kepada Allah menjaga isi kepalanya. Ini kepala kita nih isinya beda-beda. Ini bahasanya aja isi kepala, maksudnya pikiran kita. Orang yang malu kepada Allah inya berisi pikiran, kalau aku nih berpikir nang kada baik, aku sopan lawan Allah. Amun manusia memang kada tahu pikiranku apa, tapi Allah tahu apa yang ada di dalam kepalaku. Tulak ke majelis. Nah, apa yang ada dalam kepala kita tulak ke majelis? Oh, aku nih bujur-bujur nah hendak nuntut ilmu, kada ada niat nang lain. Tiba-tiba tagaritek ada niat nang lain. Palihat kojar ada sandal na pinata baik. Ada nang talarang nih sandalnya barang merek apa misalnya, merek Fedro kah, Everbest kah misalnya nih. Talarang itu jar. Bulik nih nyakau aku pikirakan pang. Itu berarti di sininya mau. Amun orang supan lawan Allah, malu dengan Allah, inya berpikir aku supan lawan Tuhan, berpikiran jorok nang kayak itu, berpikiran nang kada baik nang kayak itu. Nah itu orang nang malu kepada Allah, menjaga isi kepalanya, menjaga kepala dan apa yang ada di dalamnya dijaganya. Kemudian kepala ini dijaga tidak asal sujud kepada siapa. Karena
kita orang Islam ini diharamkan sujud kepada selain Allah. Kita tidak boleh sujud. Andaikan ada manusia boleh sujud kepada manusia, maka niscaya bini diwajibkan sujud lawan laki. Saking tingginya derajat laki, saking memiliki kehormatannya laki itu daripada bini. Bini wajib sujud lawan laki. Andaikan boleh. Tapi kan nang berhak disembah, nang disujud itu cuma Allah. Ada boleh nang lain. Maka bini pun lawan laki kada kawah hendak sujud. Mun hendak mencium batis laki panggil apa? Jangan sujud, batisnya diangkat. Contohnya laki duduk di kursi. Ya lah, laki duduk di kursi. Nah, pian jangan artinya lalu sujud kayak itu, jangan. Batis sidin angkat sedikit hanya cium. Sekira kada sujud. Itu orang. Sama ya, batis kuitan gitu juga. Sidin duduk di kursi, angkat sedikit batis sidin sekira-kira kada kayak orang sujud kita toh. Dinta amun nang bubuhan nang aliran subalah biantinya babungkuk sedikit gin dihukuminya haram. Apa jar bahasa Arabnya toh? Inhina haram nya. Babungkuk sedikit hukumnya haram sudah. Itu buhannya kita kada main nih tak. Ulun pernah tetamu bubuhannya tak. Karena orang itu jadi dosen di Masjid Nabawi di Madinah nih. Karena beliau tuh dosen, ulun basalaman, hendak ulun cium tangannya, amuknya, hadza haram ya. Ini haram jernya. Oh ulun kada jadi cium pun kayak itu. Inhina haram jadinya, bebungkuk sedikit pun haram. Itu ujarinya. Cuma kita kada makain ini tuh. Maksud kita nih sujud ya sujud nang kayak orang sujud itu nah haram kayak itu nah. Ada buahnya kada mau, makanya inya lawan gurunya gin bersalaman, ada mau cium kayak ini nih bang nah. Lawan guru jaba guncang. Itu bubuhannya lah, aturan bubuhannya nih tak. Jadi kepala kita ini kita gunakan hanya untuk Allah, kita rendahkan hanya kepada Allah. Kepala ini kan simbol kemuliaan. Semulia-mulianya simbol kemuliaan ketika berada di hadapan Allah, ini direndahkan. Tak tinggi burit pada kepala. Ya ada, kita sujud tuh. Artinya saat kita sholat, kita disuruh membuang, jangan merasa hebat, jangan merasa kuat, jangan merasa alim, jangan merasa harat, jangan merasa macam-macam. Aku rendah di hadapan Allah. Itu jadi sujud tak? Karena kepala ini simbol paling mulia dari tubuh manusia. Pian kira-kira amun ditapak orang di tangan kada tapi sarek. Coba mun ditapak orang di kepala, ditunjul orang di kepala, sangit. Kenapa? Karena kepala ini anggota yang paling mulia. Bahkan ketika kita akan masuk WC, kepala kita tuh tetap dimuliakan. Kayak apa caranya memuliakan kepala di dalam WC? Dengan cara ditutup. Ditutup kepala kita. Tutupi pakai handuk kah? Pakai kerudung kah? Pakai kopiah kah? Pakai topi kah? Pakai helm kah? Imbah berjalan bakandaraan sakalinya hendak bakameh ya lah, sakalinya orang ini hendak bakameh ya sudah daripada kepala kada bertutup, masuklah lawan helm-helmnya. Nah, itu ada orang rajia dalam dalam WC. Yang penting kepala itu bertutup. Kenapa maka ditutup? Karena kepala bagian daripada anggota yang paling mulia. Jadi orang yang malu kepada Allah, maka dia menjaga kepala dan apa yang ada di dalam kepala. Kemudian orang malu itu menjaga perut dan yang di bawahnya. Di bawah parut napa? Di bawah parut napa? Pusat lah. Pusat tuh masuk di parut mas
Tak ke bawah pada pusat nang apa? Sarang samut. Ada kalau lagu bahari nang pelesetan kakanakan bahari. Nenek moyangku orang pelaut, punya senjata di bawah perut, bisa memanjang bisa mengerut, sekali tembak perutnya gendut. Lagu kakanak bahari. Apalah. Apalah. Itu kakanakan bahari. Mau bener lagunya. Ingat bener lu lagi kakanak itu bahari. Nenek moyangku orang pelaut, punya senjata, bisa memanjang, sekali tembak. Nah, ya itu sudah. Allah. Orang nang malu kepada Allah menjaga parut. Menjaga parut dulu yang pertama disambat sidin pulang. Dijaga dari apa parut itu? Dijaga daripada kemasukan yang syubhat, apalagi yang haram. Artinya kita pakai filter. Perut kita ini boleh dimasuki makanan, boleh dimasuki minuman, boleh masuk apa aja, yang penting halal. Itu yang penting. Halalan thayyiban, halal lagi suci, baik. Itu nang masuk ke perut kita. Kalaunya yang syubhat, tinggalkan. Yang haram, apalagi tinggalkan. Jadi bepilih pemakan tuh bepilih, jangan asal taguk, asal bentas. Jangan bepilih kita. Ujar Rasulullah di akhir zaman, sayati 'alan nasi zamanun la yubalil mar'u ma akhadahu aminal halali aminal haram. Suatu saat nanti datang masanya kepada manusia, mereka itu tidak peduli apa yang mereka ambil, apa yang mereka makan, apa yang mereka miliki, tidak peduli aminal halal aminal haram, apa dari nang halal atau dari nang haram, mereka kada peduli. Zaman itu sudah masuk zaman kita. Zaman wayah ini orang sudah kada peduli halal haram, yang penting banyak. Itu orang wahine. Bahkan sampai artinya diingatakan malah dijawabi. Jangan ikam bagawi nang into haram, ikam kah bari aku makan ya. Kayak itu jawabannya. Maksud kita mengatakan itu memang jalan haram, carilah jalan nang halal, kan kayak itu. Makanya Rasulullah ajmilu fit tolab, bagus-bagus dalam mencari rezeki. Jangan sampai mengambil rezeki dari Allah, mengambilnya dengan cara yang tidak baik. Nabi mengajarkan ajmilu bit tolab, bagus-bagus bila mencari rezeki itu, baik-baik dalam mencari rezeki. Mana nang halal silahkan ambil, mana nang haram syubhat tinggalkan. Kayak itu rumusnya. Jangan sampai kita terpedaya oleh kehendak hawa nafsu kita. Memang makan silahkan, kulu kata Allah, makanlah kalian, washrabu, minumlah kalian, wala tusrifu, tapi jangan berlebihan. Halal tapi berlebihan itu dilarang. Halal tapi berlebihan dilarang. Buah halal, wadai halal, nasi halal, tapi ini kanyang bener, tetap dijajal lah. Haram hukumnya, haram. Wala tusrifu, dilarang kita. Apalagi sampai tak muntah-muntah, jajal sampai ajar.
kada akalan lagi makan, kada boleh nang kayak itu. Sedikit tapi haram, kada boleh juga. Aku dikit aja tapi haram na masuk, kada kawa juga. Contoh nang kayak minuman keras misalnya, bila orang tuh tak minum nih tuh mabok, aku jar kada sampai mabok, 2 tiguk aja, 2 tiguk itu pun hukumnya haram, ada kalau diapa-apai. Nah maka kita carilah makanan yang pasti kehalalannya, pasti itu dicari. Nang banyak bermasalah nih kita nih lah. Kenapa ya? Zaman wahini nih nang batu tukar kurang ilmu agamanya, nang bajual kurang paham agama juga. Memberlakukan jual beli makanan nang langsung dimakan itu akad badahulu tuh jarang benar. Misalnya berjual bakso atau jual apa, bayar dulu baru makan. Jarang tuh nang kayak itu tah. Ulun katuju melihat napa ngarannya orang nang berjualan di mall-mall tuh, bayar dulu hanya makan. Bagus itu. Memberlakukan bayar berdahulu hanya makan. Nyata halalnya karena baakat. Cel, wadai cel. Nah wadai tunjuk berapa sabiji, 2.000, ambil 2 biji, makan duduk di situ. Teh es jelas sebotol, sabotol apa secangkir, nggih diulahkan. Nah berapa totalnya? Wadai 4.000, teh es 2.000, berarti 6.000. Unjuk duit 6.000, tukarlah wadai lawan teh esnya, dijual, makan, halal pasti. Ada kita apa? Makan dulu, minum dulu, hanyar bayar. Nang lucunya pas bayar tukarlah, maka wadainya sudah tak ke dalam parut, maka banyu esnya sudah tak ke dalam parut, tukarlah jar. Apa kisahnya? Nah luput tam. Amunnya bayar badudi itu hitungannya ganti rugi, karena kita menghancurkan barang orang lalu kita bayar ganti rugi. Kita memakan wadai orang lalu kita bayar ganti rugi. Ada denang tukarlah jual dede lagi hen. Cuman kita nih pulang ya kayak ini nah, kita hendak mengamalkan kayak itu, sekalinya si tukang warungnya aneh pulang, totalakan dulu jar kita, bayar berdahulu, mau aja kaina gin bayar ujar han iyalah. Nah itu nangalehnya. Makanya bagaimana nah kita beri pemahaman, ayo nang bajualan diberlakukanlah akad berdahulu. Paling rancak bener kita nih makan pentol. Nah kayak itu tak, maka bila makan pentol ini sarabanya pian kita nih talanggar, bayar badudi tagawe, imbah itu makannya badiri tagawe, minum esnya badiri tagawe, banyak bener lagi ya Allah. Ndak kawa makanya kita nih hati pangarasan wayah ini dipadahi orang malawan baibadat pangoler, pamakan kita pang ada tapi barasih juga, pamakan kita kada tapi halal juga. Wajar aja hendak jadi wali itu uyuh lapah, hendak jadi wali lain kayak orang bahari nyaman orang jadi wali. Ada kita nih lapah bener pamakan tuh bang, pamakan kada tapi halal tuh nah. Apalagi diamanahi, misalnya kita nih banyak hianat, ada orang diamanahi menjaga kabun, sekalinya bila ada nang masak buahnya putikinya, padahal amanahnya disuruh menjaga, kadada nyuruh mutek. Jadi dulu ceritanya ada seorang wali besar namanya Malik bin Dinar. Malik bin Dinar ini bahari baisi kuitan sidin tuh budak susuruhan orang
Cuman abahnya Malik bin Dinar ini orangnya menjaga benar daripada nang haram-haram tuh menjaga sih Den. Suatu hari si bos nang ampun kabun memanggil si Den, cariakan pang aku buah delima yang manis. Kan si Den menunggui kabun itu, putih akan si Den buah delima pertama. Bosnya memakan masam. Napa maka mutikakan aku yang masam? Ikam kada tahu kah nang manis? Kada tahu bos saya jarnya. Putikakan bahasa, putikakan pulang nang kedua masih masam. Kenapa ikam nijar kada tahu mana masam mana manis? Sampai nang ketiga ia tetap tak putikakan nang kada tapi manis. Ujar bosnya, satahunan sudah ikam berdiam di sini, masa ikam kada tahu mana buah nang manis mana buah nang masam? Apa jawaban Sidin? Ulun tugas di kabun sini hanya menjaga. Ulun kada pernah marasai mana buah delima manis, mana buah delima masam. Ulun kada pernah. Takajut si bos neh. Jadi ujar bos, demi Allah ikam kada pernah. Iya, demi Allah ulun kada pernah, karena pian kada pernah memberi izin ulun marasai buah itu. Kada waninya. Bosnya mendengar kayak itu akhirnya apa? Dikawinkanlah lawan anak Sidin. Dari hasil perkawinan itu lahirlah seorang wali besar namanya Al-Imam Malik bin Dinar. Itu tuh asalnya pemakan itu aja. Ada kita disuruh nunggui mangga, asa ada aja melihat Nabi Napatot. Bila mangganya kada gugur ditinggalong tak? Oh ada, emang ningkalong. Inya gugur ke tanah busai tadi jar, gugur je, ditinggalong. Tai gugur. Kita nih rancak bang, melanggar-langgar nang kayak itu. Kadang-kadang putek dulu buah rambutan, hanya arba pada wan ampunnya. Itu kan maling, harapnya. Walaupun kainanya minta rela juga, iya, munnya ampunnya marila akan. Katuju benar kita tuh kayak itu. Jangan dibiasakan lah, inya sekali tak masuk nang haram tuh ke dalam parut. Ujar arwah nini bahari basa saru mahiyau. Sakali tak makan nang haram mahiyau pulang, makanan haram na lain hendak masuk. Hanya kita hati-hati itu. Nah itu parut tadilah, jaga jangan sampai tak masuk nang syubhat apalagi nang haram. Kemudian nang di bawah parut artinya kamaluan. Orang yang berisi sifat malu dengan Allah, inya malu dengan kemaluannya. Kalau kemaluannya itu tagawi nang fawahish, makanya kita disunnahkan ketika babasuh bakame, babasuh bahera, kamaluan kita tuh saat kita membasuh kita berdoa di dalam hati, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish. Ya Allah, sucikan hati ulun daripada sifat munafik. Munafik tuh bermuka dua, di muka lain di belakang lain, kadang-kadang di muka baik di belakang jahat. Itu munafik. Bahkan orang munafik ini termasuk orang yang paling merugikan. Tidak hanya kepada kita, Rasulullah pun dirugikan oleh orang munafik. Banyaklah nang munafik ketika zaman Nabi lumayan. Wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun, kata Allah. Dari orang-orang Arab itu wahai Muhammad banyak mereka yang jadi munafik. Wa min ahlil madinati maradu 'alan nifaq. Dan orang Madinah pun ada juga nang hendak munafik. Contohnya nang kayak Ibnu Ubay bin Salul. Itu tokoh munafik zaman Nabi Muhammad. Munafik itu membahasa paribahasa musuh dalam gabang, musuh dalam salimut, gunting dalam lipatan. Nah itu tak
kelihatannya di depan kita baik benar, kisah memuji-muji macam-macam, sekali di belakang menyembati itu dan ini. Orang munafik tuh kayak itu sifatnya. Na'udzubillahi min dzalik. Makanya kita disuruh berlindung daripada sifat munafik, lalu berlindung daripada kemaluan kita, daripada nang berbuat fawahish. Fawahish itu nang kada baik, zina, liwat, sihak. Zina tuh lalaki lawan bibini, liwat lakian sama pada lakian, sihak binian sama pada binian. Atau orang yang mengawini tangannya sendiri, itu termasuk kejelekan-kejelekan kemaluan. Oleh karenanya Islam itu memberikan jalan, bilanya hendak manyamani kamaluan bawa kawin. Arti kawin itu lakian wan binian na dinikahkan. Ada mau lakian sama pada lakian diijab kabulkan, luput tungharannya baut sama pada baut. Harusnya baut itu pasangannya ke mur, baut itu dipasang ke mur. Ada mau baut sama pada baut. Nah itu dijaga nih toh. Kemudian mengingat kematian dan kehancuran. Kita nih berataan pasti mati. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa. Orang cindai alus, orang kalua, mau nyaring pada tadi. Wah, padahal orang kalua salahnya matinya nyaring pada cindai alus, hah? Barataan kita nih bisa mati biar. Maka bila kita nih mati belum tentu utuh, bisa hancur. Kecuali wadah kami itu ada orang lalakian mati sudah 20 tahun, sekali dibongkar tatapai utuh. Ada Pak malah biu kah? Lalakian mati 20 tahun, sekali dibongkar tatap. Kadang mau bang geluh leh tatap utuh. Yang utuh di antara kita tuh kan jarang, jasadnya kada hancur, kain kafannya kada hancur, kan jarang itu, jarang ada di wadah kita. Kalau para nabi itu pasti kada hancur, karena bumi diharamkan menghancurkan batang tubuh para nabi. Wali-wali pun seperti itu. Cuman wali-wali itu kadang-kadang ada di antara mereka yang jasadnya tidak mau di bawah tanah. Artinya langsung hilang lawan jasad-jasadnya, lawan kain-kainnya hilang. Ada wali nang kayak itu. Cuman kebanyakan utuh jasadnya. Kayak di Alabiyo tuh ada namanya Kiai Haji Muhammad Arfan. Kiai Haji Muhammad Arfan itu kubah sidin di desa Rantau Karau. Rantau Karau Alabiyo, arah ke Bebirik. Menpian bajiarah artinya mulai Banjar hendak narusakan kakalua. Bajiarah lewat negara liriti terus jalan lewat kena pada Bebirik, kena pian melewati Rantau Karau. Di Rantau Karau itu ada kubah Kiai Haji Muhammad Arfan, 40 tahun dikubur. Kemudian kuburnya itu rancak tinggalam, lalu keluarga berinisiatif memindah mandak lebih ke atas. Ternyata jasadnya, kain kacinya kada hancur. 40 tahun kada hancur. Bayangkan biar. Normalnya manusia sebulan itu sudah mulai proses kehancuran. Sehari dipatak di bawah tanah belum apa-apa, 2 hari belum apa-apa, 3 hari masih santai aja itu, masih santai. 3 hari itu kadang-kadang kalaunya memang cepat prosesnya mulai ada bau-bau sedikit aja. Makanya nang film kitab Sijin Wan Ilian nang di bioskop tuh inya menyantet lewat orang mati lah. Orang mati di angkutnya mungol bener, habis orang matian gara-gara disantetnya.
4 hari, seminggu, 10 hari, sebulan puncak menuju kehancuran. Bila sebulan tuh jar organ di dalam awak kita ini bergerak. Bilanya bergerak tuh beganal, parut tuh beganal. Lalu pecah sampai pecah. Pau, pecah. Ketika seisi perut kita ini sudah keluar dari tubuh kita, itu mengundang cacing datangan. 1 kilometer cacing di depan mencium baunya, 1 kilometer cacing di belakang cium, yang di kanan yang di kiri datang, 4 penjuru cacing datang, karena itu jadi rezeki mereka. Itu sebulan. Ini 40 tahun kada hancur ya Pak. Hebat berarti amalan orang tuh, amalan kiai itu. Kita sebulan aja sudah mulai berproses busuk dalam liang lahat. Apalagi orang yang kada penyembahyang. Orang kada penyembahyang itu kada batunggu sebulan. Kadang-kadang hanyar dipatak buah tanah sudah gosong dilalap oleh api neraka. Kan tuh ada cerita dalam kitab. Ada bibinian mate lalu dikuburakan. Ketika dikuburakan itu, dang sanaknya ini waktu mengubur kada sengaja ada benda berharga tagugur ke dalam liang lahat. Sapangingat aku jarnya gugur tadi pas aku menguburakan ading, gugur bebulik inya, orang sudah bulikan inya bebulik menabuk sorangan. Ketika inya menabuk, alangkah terkejutnya adingnya tuh sudah gosong hangit sampai ke rambut-rambut sudah kada ada lagi pepotongan manusia. Hantu hanya setumat. Gara-garanya apa? Menyepelekan sembahyang. Dosah gin sembahyang, enak-enak gin sembahyang. Itu aja menyepelekan sembahyang, kada sembahyang orangnya disiksa nah kayak itu. Apalagi sebulan hancur awak kita nih. Makanya patut aja lagu Rumah Irama tuh direnungakan. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpisah, terkubur dalam perut bumi. Dulu kita berabah di kasur empuk tilam putih, kita rabahi nyaman berabah. Kini harus kita berada di dalam perut bumi. Terus awak kita ini sorangan di dalam sana, kada ada kawan yang menemani. Akhirnya kita jadi santapan cacing tanah. Ting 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 ting. Jadi santapan cacing tanah. Ayo, diri yang dulu dipuja kini bangkai tak berharga. Yalah, diri yang dulu salah. Apa ya? Bisa kada ingat? Kini bangkai tak berguna. Bagus saja lagunya dipikirkan. Pacang mati kita nih. Nah itu nanti diingatkan tak? Kayak apa guru aja supaya kada hancur. Amalan salah satu amalannya tiap malam membaca surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ingin situ gen sampai habis balawas majelis. Maka lagunya kayak itu bilang kayak anak-anakan mahapal tuh. Nah, mengingat kematian dan kehancuran, berataan kita bisa mati dan menemui masa kehancuran di dalam kubur utamanya. Maka siapa yang menginginkan akhirat, ujar Nabi, dia akan meninggalkan kesenangan dunia. Maksudnya kesenangan yang sifatnya haram, kesenangan yang sifatnya melalaikan kepada Allah.
amun kesenangan itu malah membawa kita tambah ingat kepada Allah, itu bagus. Makanya Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili itu tipe wali nang kada katuju baju buruk. Sidin tuh bajunya mewah, jubahnya mewah, kudanya mewah, rumahnya mewah, duitnya banyak. Tapi dengan cara itu beliau dengan mudah mendekatkan diri kepada Allah. Menurut orang awam, bila sugih itu senang, bila baju harat itu senang, bila nyaba kendaraan harat itu senang, itu menurut orang awam. Tapi dalam kacamata beliau, dunia yang Allah serahkan kepada beliau tidak ada artinya. Justru dunia itu dijadikan budak untuk menggapai akhirat. Itu di tangan orang wali. Beda ketika dunia itu sampai ke tangan kita. Nah ini apa masalah? Masalahnya kita nih lali. Bila diunjuki dunia tambah mau, rahatan berduit tambah maksiat, rahatan sugih kada ingat di Tuhan. Tapi bilanya garing duit kededa hanya ingat wan Tuhan, itu namanya kesugihan yang tidak pas diletakkan di tempat orang seperti itu. Amun kepada orang wali tadi, Masya Allah, dengan kesugihan itu beliau malah mendekat kepada Allah. Jadi siapa yang menginginkan kebahagiaan akhirat, tinggalkanlah kesenangan dunia, sifatnya yang haram, maksudnya itu. Nah insya Allah selanjutnya khuluquna ma'a ibadih, akhlak kita bersama hamba-hamba Allah. 10 akhlak kepada Allah sudah kita pelajari, karena kita sambung akhlak kepada hamba-hamba Allah. Mudah-mudahan kita bertahan panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat, hidup beberkat, anak cucu solehin solehat, banyak berduit, nang halal, nang nyaman dicari, kawa bahaji, kawa umroh, nang tahutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang mana garing lakas ampe. Mudahan kita bertahan selamat dunia, selamat akhirat. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.